Экстремизмца къийсам латторан центран ГӀалгӀайчуьрчу декъан куьйгалхо, Москвахь вийна стаг Нохчийчохь къайлаваьлла. Цунах лаьцна яздо «База» Telegram-канало. Цуьнгахь болчу хаамашца, кху беттан 4-чу дийнахь Эльджиркиев вийна ши де даьллачул тӀаьхьа и стаг таксица Внуково аэропорте а вахана, кеманца цӀа вирзина. Талламхоша юьхьар лаьцначу версица, иза бекхам бу стохка гӀуран-беттан 31-чохь Белхароевера доьзалера ИбрахӀим вен бина болу. «База» Telegram-каналан авторша дийцарехь, Эльджиркиев вийна стаг Нохчийчу вахар бахьана ду Белхароев ИбрахӀим цу республикан куьйгалхошца гергарло лелош хилла хилар. Нохчийчуьра министр юкъаметтигаш къасто кийча ву шена социал машанашкахь луьйш болчу нахаца. Вуьйцург ву Нохчийчуьрчу Ӏедалехь кегийрхойн гӀуллакхашкахула министр волу Ибрагимов Ӏийса. Кху беттан 3-чохь къоначу министро аферисташна электрошокерш кӀезиг ю аьлла комментари йитинера Соьлжа-ГӀалан мэр хиллачу Кадыров Исламца Инстаграмехь дӀаяьхьначу эфиран кӀелахь. Цул тӀаьхьа вуно онда критика лохуш вара иза журналисташкара а, социал машанех пайдаэцархошкара а. Кавказ.Реалии корреспонденто, дог дохийний хьан, ахьа нахана ницкъ бар бакъдо бохуш, прессехь яздаро аьлла шега хаьттича, Ибрагимовс жоп делла, дог ца дохийна шен, ницкъ бар бакъ ца до ша, амма аферисташ къобал ца бо ша аьлла. Ша йина комментари дӀасаяржош, цо ма-аллара, шена боьха хӀуманаш яздеш болчу нахе шена реза ца хилар юьхь-дуьххьал схьаала кхайкхина министро. Японерчу туристана хьешана шаьш вуно тӀера ца хилар гайтина Несарахь меттигера шина вахархочо. ДӀадаханчу пӀераскан дийнахь 30 шо долу японхо садоӀуш хилла цу гӀаларчу Парк Арбат махбаран центрехь. ГӀаьнта хиъна Ӏаш волчу цуьнах бӀаьрг кхетта меттигерчу шина вахархочун. ТӀе а вахана цкъа дуьххьара туристе дехар дина цу шиммо телефон тохийтахьара аьлла. Цул тӀаьхьа махкара воцчу хьешера нуьцкъала смартфон дӀа а яьккхина, ведда ши зуламхо. Амма дукха хан ялале Несаран полицино лаьцна японхочунна тӀелатар дина 21, 23 шераш долу меттигера ши вахархо.